Oke CS, balik lagi di Melia Motor 07. Kali ini kita ada lagi progres restorasi full total unit. Kita mulai lagi dari nol. Ini ada Yamaha F1 ZR tahun 2000, tipenya Millennium. Ini kepunyaan Bapak Iqbal Satrio dari Jakarta. Ini dia unitnya, kita pretel total. Seperti ini kondisinya. Dan dia masih ada lagi satu unit lagi F1 ZR juga. Next bakal kita bongkar juga. Oke, pantengin terus di Melia Motor 07. Jos, ajib, CS.